Bapak-bapak, ibu-ibu. Topeng monyet baru dimulai. Penjada. Kata dia mau gua monyet ngamuk kali. Di si torek. Tuh, do ya. Iya nyet. Dodo, nyetet-nyetet melulu gua malu sama orang sini. Ketelepasan. Itu gua dikasih duit, Dok. Si duit ya? Iya, sama temen gua. Oh. Bang Menyon. Ji, orang ganteng begitu Menyon. Namanya. Atuh lu sotoy lu. Atuh lu orang termarah. Namanya Bang Menyon. Alhamdulillah. Wa syukurillah, kantongilah, melotot nggak bakal gua bagi. Gua yang ngap-ngapan sih. Banyak teman, banyak saudara di sini, Dok. Ngapain melototin gua? Segala nyetet-nyetet. Gua malu gua sama orang sini. Apalagi sama Ibu Hajat tuh. Iya. Bu Hajat aja tahu nama gua. Siapa? Nama gua? Iya. Bule. Apanya yang bule? Giginya. Si botak lu lewer. Lalu geseng begitu bagaimana disebut bule? Tuh. Tuh. Aduh. Ngerokok kayak geledek. Ilok ngerokok, taruh di pantat. Biar darah gua kayak cocok makan abu. Storek. Katanya ketelan dong. Mati gua tolol. Tuh, dari Pak Mandor, gua lupa namanya. Hah? Tadi barusan. Ya. Pak Mandor Doyok, Dok. Itu tadi barusan yang ngasih gua rokok Mandor. S. Mandor. Tuh dari Mami. Asik. Iya. Ada tahu. Iya. Ada pantat. Pantat. Ini yang warnanya merah yang dibukanya cus. Pantat lu mah hitam, itu mah merah. Iya ini tuh lu bisa baca nggak tuh mereknya pantat. Tuh, pantat lu hitam, itu mah merah. Iya ini pantat ini. Iya. Emang monyet. Ilok monyet pantatnya hitam. Ya, emang hitam. Nih pantat Dok dari Mami tuh. Kita Iya, ucapin ya. Terima kasih. Alhamdulillah sama tahu. Iya. Banyak-banyak terima kasih. Ini begini ya. Iya. Lu kan lagi repot. Ribet amat nih Nih, rokok. taruh di sini. Taruh di mana, Dok? Ini sini, tenang aja aman. Ini rokok. Itu lagi ribet bawa-bawa ini lagi. Yang mana, Dok? Acting. Itu semuanya taruh. Oh ini taruh di situ Iya, semua. Iya. Aman, Dok. Aman. Aman. Semalam nggak lihat tua-tua acan. Rempeyek abis. Oh, ribet. Aman. Tuh. Nang nang ngenut. Gua juga bilang apa nih? Aman. Ini mah nggak aman lah. Titipannya beda. Percuma kalau ditaruh semua di situ tinggal plastiknya. Aman. Aman mata lu botak. Mak semalam rempeyek banyak kagak tuh aja. Itu diamanin. Iya aman ke perut lu tinggal gua keluar ngap aja. Tuh dari Bang Wawan. Iya Bang Suryadi. Oh, Bang Suryani. Enak, enak ya. Suryadi mah tolol. Ini mah cabai apa, cabai keriting ini mah. Woi, pedas. Waduh, minumnya larutan terbagi 3. Ya, tuh dari ini. Alhamdulillah. Aman, aman, aman. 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 Gua taruh di sini aja. Percuma taruh di situ maliau lagi aja. Aduh, sampai panas sih bibir gua. Enak ya. Enak mata lu atuh Suryadi ke bina-bina, Samsu dikasih cabe. No. Banyak oleh-oleh malam ini mah. Nggak aman nggak. Sarimin mendapat mainan. Bodoh amat. Kata dia mau gue menyet lepas kali. Waduh. Sarimin mendapat mainan. Oh, banyak saudara Maya, Dok. Iya. Makanan apa ini? Oh iya, Dok, ada bacaannya manis harum. Gulali. Ya. Alhamdulillah wa syukurillah. Aman nggak? Manis harum. Manis harum. Salah lu ngeliatnya kali, lu bacanya salah. Emang kenapa? M bukan manis tuh. Habis? Monyet. D. H-nya bukan harum. Manis bukan harum. Ya, H-nya tuh bukan harum. Hanya bukan harum. Iya. Habis hanya apa? Hanuman. Monyet Hanuman. Oh, Hanuman botak ini mah. Iya Dok, kita ucapin banyak terima kasih. Waduh, berat juga nih. Waduh, sembako banyak amat ini. Aman, aman. Bagian yang empuk, bagian si botak aman. Kalau yang begini ditaruh di situ hilang. Aman nggak? Jangan nyengir, gue tabokin tuh. Aduh, aduh. Waduh, aman ngaplik terus. Banyak PA. Dok. Iya, iya. Apalagi? Buset, banyak dia, bener. Terima kasih tuh dari Bang Kojek, ini mah makanan gua. Teh putuk. Putuk, putuk. Aduh, maaf. Sama pisang goreng do tuh. Aduh, anget-anget panas-panas, mantap. Udah. Alhamdulillah. Atuh lu kenapa berbagi susu? Woi, susu gua mana susu gua? Tuh. Makasih Bang Bonteng. Ada. Apaan? Tak dulu. Lu nanyain susu lu. Iya. Ini susu sapi. Ini susu sapi. Iya, nggak ada susu monyet, nggak ada. Iya, nggak ada. Iya. Gua nyawer. Ya. Makasih nih. Biarin gua kumpulin aja. Ya. Nyampe rumah mah penuh kantong gua. Bener bener. Lah mana lagi taruhnya? Ayo lu ribut makanan, gua penuh kantong gua. Tapi perasaan gua nggak enak sih. Nggak enak kenapa, Dok? Lu kayaknya memang kasih nih. Mak di mama kasih. Emang gua mau mati tolol. Deh. Apa Bang Wawan? Si Wandi sih benar-benar dah. Ini mah kumpul, ini mah gua masuk-masukin biarin. Ya, sini aman, sini aman. Pulang lenong banyak. Aman, aman sini. Aman. Ya. No, Bang. Oh, dari CS gua paling ganteng dia, Bang Wandi. Banyak ini. Mati lu. Aman, aman. Weh, aman. Udah ya, banyak-banyak terima kasih. Waduh, aman ini. Aman semua ini. Kalau taruh di sono aman semua, tinggal gua antar ke dalam. Ngap-ngap, mana makanan gua? Aman. Makanan lu kan pisang. Aman, Dok, ya. Ya, aman, aman. Yang sehat ya, Dok. Ya. Renjadah. Asal gua keluar juga tong suling kenyang perutnya. Gua malu hati. Iya, udah. Alhamdulillah wa syukurillah, Dok. Ntar gua kasih tukang keren dulu, kasihan dulu lah. Nih, Dok. Iya. Sebenarnya mah gua lagi ikut uwa gua, Dok. Oh. Uwa gua namanya Pak Haji Kilap. Banyak hartanya, Dok. Wah lu? Iya. Wah Haji Kilap. Haji Kilap? Iya, Dok. Kilap? Iya. Bilang dong dari tadi. Waduh. Pak Haji Kilap, Dok. Iya, bilang dari tadi. Kenal, Dok? Enggak. Direm dada lu. Aduh. Terima kasih, Dok. Iya. Ngomong-ngomong juga, gua kerja di sini nih. Iya. Enggak sendiri. Oh. Berdua sama temen gua. Emang kenapa? Orang Bombay. Aman di sini mah. Aman juga habis, Dok. Baru kali ini gua manggung di sini. Iya. Dari si Neng dong ngeliatin muka gue ini, orang katanya mukanya begini amat. Iya. Kasih Neng, alhamdulillah iya, dia ketawa gue yang sawan. Iya. Tumbuh lagi aja. Baru kali ini manggung di sini di Rawa Iya. Kopi, panggung tumbuh duit. Iya. Alhamdulillah. Tuh, ada. 2000 gue sampai pagi, pinggang gue patah. Iya Dok, gue mau panggil teman gue ya, Bang Goncir, makasih Bang Goncir. Oh. Iya. Semoga laris Bang Goncir. Oh. Gue mau panggil teman gue dulu lah. Panggal dah. Ini panggal nih gangsing. Oh. Apaan tata tuh melulu? Nel, Menel. Ye. Nih kesini nih. Acele. Aca mata lu soek. Oh acele kia menel menel pecak lele pakai jahe. Nah. Mere man ki jannat, mere man ki jannat. Oh, ini minumannya doang. Ongkosnya mana? Sukriya, Sukriya, Bang Surya, Sukriya, Sukriya. Ya, Bang Wawan, Sukriya. Amsir, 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 amsir. Bagi dua. Bapak Hajat itu, Ibu Hajat ini jalannya macet, nggak bisa ke sini. Ditunggu sama Menel, katanya kalau Menel keluar mau nyawer. Bu Rini, iya Bu Rini, ini saya juga kader. Teman saya kader. Bukan kader, dia mah keder. Hah? Kader. Kader apaan lu? Gua kader di kecamatan. Kecamatan apa? Kecamatan Keterimbang kali lu mah. Kecamatan Kebon Kosong. Buset. Potongan kayak begini. Itu tadi yang ngasih minuman siapa? Oh, Bang itu. Bang apa? Bang Suryadi. Bang Suryadi. Iya. Ucapin. Ucapin terima kasih Bang Suryadi Iya. supaya cepat sehat. Orang sehat, kalau nggak sehat mah dengan Iya tadi makan proma. siapa? Bang Suryadi Emang sakit oh, iya. Biar cepat-cepat dia angkat penyakitnya. Amin. Iya, amin. Dikasih rezeki yang barokah. Betul. Yang ngasih lepet juga tadi supaya barokah Amin. rezekinya, iya. Banyak-banyak terima kasih. Banyak-banyak terima kasih orang Rawa Kopi. Aduh, heran ya. Iya, hebat. Hebat ya. Di sini. Enggak, ini lu potongan apa udah dandanan begitu segala pakai buset. Nu, Dok, lu lihat. Pakai sabuknya sabuk apa ini? Sabuk Muhammad Ali tak apa ini? Buset. Ih, kalau kader mah boleh pakai apa-apa juga. Tuh kalau begini mah buset kayak orang gila lu. Ih. Gua kalau ke kecamatan gua kalau pakai beginian, wah. Kes kemarin gua tuh kemarin ini. Iya. 17 Agustus. Iya, terus? Merah putih. Ah. Bagus ke situnya mah. Iya. Tapi buset, ini rambutnya gua kedar. Lu jangan ke tempat gelap, ntar ditembak orang lu ya. Kenapa emangnya? Ntar disangka burung blekok tak burung kuntul. Kalau pagi-pagi ada burung yang bunyi wah wah, burung goak lu kayaknya lu. Bagaimana bunyinya? Wah wah. Mirip emang. Di botak. lu. Percis ya memang percis. Nih, Emang ada apa dirimu panggil-panggil diriku? Waduh, pakai dirimu diriku. Nih, lu tahu sendiri. Nih kita kan gua kerjanya bukan kerja gua ikut sama gua Haji Kilap. Iya memang dia Haji. Iya. Pokoknya kalau ketahuan kita nyanyi-nyanyi begini pasti dia marah. Oh nggak bakalan, dia mah orangnya dermawan. Orangnya nggak apa-apa kalau kita nyanyi mah. Tapi masalah duit dia mah waduh pelit ujubillah dia mah. Kalau Apa punya dermawan yang begitu mah? Habis? Pelit. Oh pelit. Itu cap jahe. Oh cap jahe. Iya. Yang bagaimana cap jahe? Cap jahe pelit. Nih merek hese mau ngasih apa-apa juga susah. Oh begitu. Malah rese. Waduh. Nggak gua lihat potongan lu bingung, gua potongan apa? Potongan ubur-ubur tak apa ini? Lu mau jadi apa kayak begini? Ih, dibilangin gua kan ibu PKK. PKK yang mana? Orang-orang kalau PKK Di Rawa Kopi gua ini yang nimbangin anak-anak gua. Atau kalau anak-anak ditimbangin sama lu pada sawan semua. Jangankan orang Rawa Kopi, cucu lu aja kemarin 3 minggu sawan gak sembuh-sembuh. Itu mah dia kena itu. Kena apa? Kena demam berdarah. Lu kena demam berdarah apa ngeliat lu pulang ngelenong kagak dihapus lagi kayak kuntilanak. Gua lupa, buruan aja gua jadi nggak ngapus lagi. Barang nyampe ke rumah cucu gua kelenger. Itu lagian. Jadi lu mau jadi apa kayak begini tadinya? Gua kan tadinya pengen jadi artis dangdut dan demit gua. Buset. Cuman jadi setan sekalian lu. Kenapa gua jadi artis suruh jadi setan? Lu kenapa pengen jadi artis dan demit? Yang ada di TV itu bule, yang di TV Indosair. Oh, di TV Indosair. Adanya Indo Boboko. Yang TV yang selalu pakai dangdut itu. Itu. Dangdut dan demit, iya. Dangdut dan demit itu namanya akademi. Iya. Yang ada ikan terbang. Iya. Iya. Itu namanya Indosiar. Oh, bukannya Indomie. Indomie. Nih Sarimi nih, karya ayah mati sama gua lu. Iya, gua pengen jadi artis kali aja kalau gak pengen jadi kalau jadi artis mah. Kalau orang jadi pengen jadi artis harus bisa segala lagu. Baru masuk Indosiar. Kemarin lu masuk TV keluar lagi kenapa? Banyak kabel di sononya gua. Takut kesetrum. Itu TV rusak dimasukin. Ih, dasar bencong gila. Kalau ngomong bencong gara-gara lu gua gak begini juga 7 tahun gak main-main. Kemarin itu mah bukan main. Habis kacolok pagar gua. Tuh bencong mainnya di pinggir pagar ada kawat sebet pantatnya. Kata gua men. Nggak taunya waduh kalau nggak 7 jahitan mati nih orangnya. Jadi lu mau jadi artis? Jadi artis gua. Pengalamannya banyak. Atuh pengalaman mah gua mah luar dalam, Jawa Barat, Jawa Timur, Merarat. Seumur-umur. Kapan kayanya lu? Kalau gua kaya mah tuh. Tuh, Tuh. dari Bapak Hajat nih. Alhamdulillah Bapak Hajat. Ongkosnya mana? Iya. Ntar. Atuh udah dikasih rokok minta ongkos. Tuh rokok terbaru. Tuh. Rokok apa? Rokok bool. Rokok apa? Rokok bool. Di rokok bool nggak bisa baca lu mah. Nih, nih, nih. O O N N on on. bo Saon. tuh. Ya. Si Jampang pacar lu itu kalau sekali ngenyot itu berdarah lu. Oh. Apa nih? Mau nyawer? Mener. Joget, Jangan takut. joget, joget. Ya. Terimalah ini, oh alamatku matu, terima kasihku berkenalan denganmu. Janganlah kau lupa, selalu dalam minggu ku akan tepati akan janjimu itu. Lagu apa gua ketemu aja ya? Dulu yang nyanyi sih nanya sama gua. Oh, Ah, itu lagu yang begitu lagunya lagu apa judulnya? Ini apa? jangan sembarangan. Sini, sini, sini. Emang kenapa, Dok? Jangan ya dikasih habis. Segala rokok, segala apa. Iya, emang kenapa? Emang rokok apa dikasih? Ini rokok on bool. Ajo jing, ala ajo jing, ajo jing, ala ajo jing, ajo jing, ala ajo jing, ajo jing, sampai pagi. Ajo jing, ala ajo jing, ajo jing, ala ajo jing, ajo jing, sampai pagi. Itu lu lo, Atur nuhun, itu lagu apa lu? Ajojing. Kok versinya begitu? Katanya kan Hai, hai, apalagi hai rokok ombor udah sebungkus. Masih hai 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 melulu. Bukan itu ajojing dinyanyiin. Jangan dinyanyiin ajojing Emang mah. kenapa kalau nggak Ajojing tuh singkatan. Itu singkatan. A A jojing. jojing. A-nya aya, J bule jore digegel anjing. Eta. Ke situ-situ botak. Lah, A jojing, A-nya ayah botak. J-nya jore. Jadi ayah botak jore. Ya, tuh. Asje. Kawan le, Lu tahu aja. Kembaran lu itu. makanannya. Woi, salah. Kembaran lu itu apa? Bukannya terima kasih lu dikasih pisang. Si bewok tolol. Kok matanya mengsong? Utuh lah buat lu lah. Ribet. Si bewok remjana. Itu lu lagu apa lu barusan? Yang lagu viral. Lagu Ajojing. Ajojing. Masa nadanya begitu? Coba lagi gua. Yang bener kalau nggak gua bener gua matiin lu. Ntar gua nadanya di mana ya nih? Lagu Ajojing larinya ke Sunda. Ajojing, ala ajojing, ajojing, ala ajojing, ajojing, ala ajojing, ajojing, Bapak Hajat Ibu Hajat sampai pagi. Ajojing, ala ajojing, ajojing, ala ajojing, ajojing, aduh ajojing, ajojing, sampai. Masak sih. Itu aja ngintipnya. Aduh, sampai gua yang sana bule. Jangan colok dulu, jangan cium dulu. Bapak Hajat, Pak Baru Joji. saja kita berkenalan. Siapa bencong itu? Pak Mandor Pastur mah merah putih. Gua merah, dia putih, jadi merah putih. Agustus 17. Boleh tadi joget. Kayak anjing kawin. Awas lu. Kalau dia bunting, lu tanggung jawab lu. Urusan gua. Atau orang dientit, pantesan kambing juga pada bunting sama lu. Enak. Enak nggak, Le? Berasa nggak? Boro berasa, pinggang gua sakit. Apa dia bilang? Kata dia enak, berasa. Apa yang berasa? Cuman aduh. Salah lo. Ala aduh. Jawabnya salah. Habis kenapa, Dok? Dia bilang berasa enggak? Berasa. Pukul lu, berasa enggak Senep, gitu. berasa sampai senep. Atau berasa? Apa nempel? Orang saya dientit begitu-begitu ya berasa, Mang. Nempel juga enggak. Kamu Sombong. nanya, kamu nanya. Kamu bencongnya. Lu nafsu sama gue. Gelepel gele. Lagian siapa yang nafsu? Sorry. Emang gua cowok murahan. Leh, jangankan lu nyo bencong gua bakar. Alah, bencong juga doyan lu. Dengan di mana anjing? Sini gua jadi begini. Ngomong bencong, bencong. Kalau nggak ada orang, gua di pohon pisang juga diganjel terus sama lu. Siapa yang ngeganjel? Sorry, emang si Amsir pantat orang, pantat bodoh. Heh. Itu kenapa rambut kebakar begitu? Belin emang. Nyemplung di cat. Bangsat lu. Anjing. Monyet. Botak. Itu setiap dia ngomong monyet lu marah kenapa emangnya? Monyetnya melotot sama gua. Tersinggung apa mau ngomong apa? Emang muka mamang ganteng? Domba-domba kuring di paraban kukuring, di angon-angon kukuring, nu ngareuneuhan bencong edan. Hei, nu ngareuneuhan ge kuring talal. Anu ngareuneuhan ge kuring. Lain nu ngareuneuhan mah bencong gila. Hei, masa iya domba-domba kuring di paraban kukuring. Bener. Di angon-angon kukuring. Anaknya anak kuring. Atuh iya berarti lu yang Anjing. Lu yang merkosa. Lu yang merkosa mah. Kambing tiga-tiganya pada bunting semua sama lu. Itu bukan salah gua. Lah, salah siapa? Salah kambing, gua lagi kencing dia mundur. Ada lu. Bukan aranet. Ajojing. Ala bala botak. Heh. Emang pada buta nggak ngeliat saya berdiri di sini? Jangan bawa-bawa yang buta. Ada yang tersungging. Bukan tersinggung. Tuh di belakang. Bawa-bawa yang buta jangan dibawa-bawa, nggak bersalah ngapain? Ya Nih. maksudnya hargain ini anak majikan, anak orang kaya, Mang. Berapa duit harganya gua bayar? Pasang label. Jangan. Pasang label. Jangan dia harganya pengen 200.000 dikerjain gope mencret di belakang. Hei, kira-kira hari gua kan lima ribu juga goceng juga gua mau ituin aja. Ya ada gue pengiler sih. Hah? Mau ngebayarin gua? Mamang aja gajinya saya yang bayar. Apa? Apa? Yang ngegaji lu? Heeh. Ada macam-macam no yang ngegaji bapak ibu Hazat. Pagi-pagi lenong dibayar, lu juga nungguin gaji. Kamu nanya. Kamu Pantes lu, pantes. Tadi mah lu aja yang nggak dibencong lah. Kamu mah lemes ngomongnya. Le. Ini tadi dia bilang nanya harga. Patungan sama Boyo. Emangnya mau? Jangan. Pantat. Atuh nggak level saya mah sama pembantu. Ih, lagian gua- Ngaca, Mang. Muka mamang sama pantat saya aja masih cakepan pantat saya. Muka gua sama pantat dia, diakur-akurin dah, pantat lu kentutnya ada sember. Lah, emang lu nggak dengerin? Hei, orang-orang kentutnya melau udah sember. Buas. Buas. Kentutnya pakai salon kali. Itu gua makan nasi goreng penyembur. Ini siapa, Le? Itu, Le. Le, itu siapa? Si bule mah tahuan sama kentut-kentut aja, suara kentut sampai tahu sama suara bass. Tuh lihat tuh pantatnya begitu tolol. Weh, itu siapa? Iya, Sombong amat itu. Iya dong. Dia bilang suruh ngaca. Iya, gua suruh ngaca. Lu dong. suruh ngaca? Iya. Ih, serem. Ih, apanya yang serem, Dok? Di si botak. Ih. Pakai ngata-ngata. Di, atuh mah nyata bukti. Kapan ngedenger gitu saya? Ngomong apa ngomong tuh? Dia ngeliat muka gua kayak permen karet ketawa mulu tolol. Mang, itu namanya Patona. Bukan Patona. Eh, bukan Patona. Eh, orang kaya ngomong apa juga jadi. Jadi juga kalau kentutnya begitu gua kesawan. Atuh kentut buas. Oh kemarin yang rempak, Buas. yang tembok rempak itu dia kali kentut. Kentut si begitu masuk ke dalam air kayak motor boot. Bak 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 bak. Ini. Eh, najis. Kalau yang pantatnya gede. Buat tuh pantat dia begitu Iya, tuh. kalau yang pantatnya kecil Iya, kayak kalau pantat kecil mah lain. Kentutnya juga mellow kayak suling lutit. Masuk ke air dah. Kalau kentut gue le, Ah, kentut kentut, gua. wah, kentut lu lagi lebih jelek. Sekali kentut berwek. Berwek, apa tengah berwek? Kayak apa namanya? Kodok dingdang. Gua ngomong, Eh, ngomong apa kon? Kalau ngomong yang benar. iya itu. Ai, jangan ke situ lu ngomongin, jangan ngomong-ngomong kon. Lu, eh, Oh. Le, dia pada ini apa pitona. Pikirannya ini pada ngeres yang begitu. Kunci maksudnya. Maksud gua kunci. Ngomong tuh dilanjutin, jangan kon apaan? Kontol, eh, kontol. Eh. Malu banyak orang boleh jangan ngomong kontol lu. Ada. Woi, Nanang mau ikut-ikutan. Gua mah. Itu si Nanang siapa yang ngajak? Ai. Rambut gua kemana? Ini pembantu model apa kayak begini? Eh, rambut gua mana? Mana warna rambutnya dicat begitu? Udah uban mulu juga ganjen nih ya. Zaman sekarang mah zaman kemajuan. Dia mau ngikutin. Eh, boleh sih deh lato-lato awak. Dede, bangun tidur ya? Pakai pempes enggak, Dede? Lu nya sih berisik aja jadi dede bangun tuh. Ada Dede kok deh kayak bola. Ini kalau jatuhnya di tempat tinggi yang geluntungnya kencang. Dede dari mana, Dek? Nih, lu nih kentutnya buas. Kalau kayak gini kentutnya bagaimana? Ini nggak ada suaranya. Beb, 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 beb. Gedebok, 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 gedebok. Bang, sembarangan kalau ngomong kentut apa bek begitu apa? Itu kan dari pantat begitu. Ini masa udah Dede dari mana? Bangun bobo dede mamang. Pakai pempes nggak? Pakai. Kali nggak pakai pempes nggak? Amsir punya pempesnya. Pakai nama Amsir, ntar ke 2 hari juga kalau ngebelendung tuh pempes. Dede kebocoran. Wah, tuh tidurnya jangan miring nang kurep. Udah dimiringin. Aduh dicebokin, Mang. Garan. Apa? Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa auna nabillah bi ahli badri ya Allah. Ini Pak Haji ini bukan salawatan, kayak ayam makan karet. Aduh. Itu dia yang salah, ini yang ini gue yang pegel. Oh, merem mimpi kali lah itu mah. Apa? Aduh jangan melotot nong sampai kaget. Mang, Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam. Pak Haji dari mata. Oh, dari mana ya? Dari mata mah belek tolol. Enggak, tadi gua liatin matanya merem jalan. Salim, salim. Kali. Bolak-balik, bolak-balik. Balik. Ah, tadi ngobrol apa sama anak gua? Itu pempes. Oh. Dede Pak, Wa, Apa itu dialokin? Dikatain Wa. Oh, bilang dong dikatain. Ini dia ngomongnya begitu Wa. Anak gua ini rada iga jarang ini anak. Sering kemasukan kali. Sering kesurupan. Kemarin kesurupan siapa? Enggak tahu dari kayu hitam katanya. Dede. Lola. Baba ini udah jadi yang palanya putih. Tuh, wah gua palanya udah putih kemarin main ke sawah diberakin kuntul. Sedikit banyak udah dihargain sama masyarakat tatap. Oh, masyarakat ada mak. Masyarakat bukan masyarakat kata-kata. Masyarakat wah. Iya. Lu kalau nyayur ya, ninjo kulitnya jangan dibuang gayem. Tuh, makan sama lu mencret. Malum wah gua mah rada pelit tolol. Sebab itu penghematan. Penghematan. Anak gue ini anak pendidikan. Bener Pak, Wak. Ngajinya ngaji kalong. Ngaji kalong. Yang kayak gimana Pak Haji ngaji kalong? Jadi kalau pergi habis maghrib, pulang malam. Pulang malam. Kalau pulang maghrib, Perginya maghrib, pulangnya malam. Malam. Namanya ngaji kalong. Ngaji kalong. Ngeja. Ngeja. Ngajinya ngaji cecurutan. Kayak gimana Pak Haji? Saya baru belum ngedengar kayak gitu. Kecerutan yang ngeja. Ya kayak gimana coba saya pengen denger. Badua di atas ban. Badua di atas ban. Badua di bawah bin. Badua di bawah bin. Ban dalam ditambel sama sabun. Itu namanya cecurutan. Oh, itu namanya cecurutan. Bagaimana kalau ngaji tetikusan? Iya, namanya juga kok ngaji gua. Gua sekarang ini udah lumayan. Iya, Pak Haji. Kemarin gua umroh ditendang sama onta. Deh. Kenapa ditendang sama onta, Wak? Onta lagi jalan gua deketin dia prot aja ke muka gua. Jadah tuh onta nggak ngendain sama gua. Iya, Bang Haji. Lah, anak gua kemarin dilamar sama tukang bakul. Orang mana itu, Bang? Orang Curug. Ya. Kenapa nggak dikasihin? Gua nggak kasih. Emang? Anak gua pacarnya nggak ada sekali yang muda. Pacarnya, aduh ampun. Jangan dong, jangan nyari yang muda sama muda. Ya, benar, Pak. Jangan nurutin malu yang udah nggak ada. Kemarin yang lancung bawa sepeda. Gue injak-injak sepedanya. Ya kata gue mau haji lelagaan kali. Jangan-jangan. Jagalah martabak orang tua. Waduh martabak. Martabat. Oh iya. Iya. Gue inget kue sih. Mari Lola. Anak gue ini lagi kecilnya bedongnya pakai keraras. Jadi gede di tangan apa gede di perut ini? Pada di perut. Udah. Iya. Sayang gue sayang ini. Atuh ya harus disayang. Ini kalau melihat begini kayak film Dora. Ngelahirin dia emaknya di sesar. Oh, dibawa ke dokter. 16 jahitan kakinya diikat ke kanan. Kayak anjing gila. Atau ini anak berarti waduh pembunuh secara halus. Ah, mau keluarnya rupanya nggak muat kegedean. Jadah. Ya, iya Wak. Gua ini pengusaha. Benar Wak. Saudara gua banyak. Wak. Tuh yang di Serang, yang di kota. Tuh ada 4 saudaranya. Ada yang di pegunungan. Iya Wak. Tuh si sekarang yang di pegunungan nggak pernah datang kemari yang perempuan. Ya udah lama nggak ngeliat-liat ke sini Wak. Iya. Gua paling kagak demen tuh sama saudara gua. Emang kenapa Wak? Ya pokoknya gua nggak demen, itu rahasia pribadi. Waduh pribadi. Ribet. Makasih ya. Iya Wak. Begini Lola. Baba ini kedoyanannya ya. Lu tahu? Apa itu Wak? Kedoyanan gua nasi goreng campur. Oh, campur ayam. Enggak. Campur daging. Bukan. Habis? Campur lumpur. Udah kayak lindung aja. Baba mau ke dalam ya, Nong? Lu belajar. Kalau sampai lu nggak belajar, nanti Baba yang jadi malu. Iya benar. Harus rajin belajar. Apalagi kalau pengen ngikutin. Itu pagi itu pengen dia pengen mondok katanya. Mau mondok lo? Iya Pak, pengen mondok bisa ngaji. Tapi rambut lu kenapa dibule-bulein lu? Jangan-jangan. Kepanasan tadi. Jadi mau mondok lo? Di mana, Nong? Di mana ya? Coba nanya sama si Sanan, si Sanin. Si Sanun gak ada ajak si Sanun. Oh, Bang Dodo yang tahu mah. Ada pondokan dok, gua uang banyak. Anak gua mau pesantrenin. Oh, bagus itu. Hmm. Pondokan mah di Gili Miring, tuh Dadap, Cengin, Pondok Jago. Di IP belah sono ada tuh. Oh, itu pondokan. Iya. Yang lampunya kelap-kelip. Nah, itu tahu. Jangan-jangan. Emang kenapa? Itu bukan pesantren. Tapi siapa nu Haji? Itu tempat orang benerin busi motor. Iya. Ya, Nong. Kutub-kutub robani walali pilsan madani. Allah. Said Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani. Allah. Ya Allah, ampunilah dosa si bule. Ya, amin ya Allah. Banyak dosanya ini anak. Jibril Mikail, Israfil dan Ijrail. Allah. Munkar wa nakir. Allah. Ini dari sini aja ke jembatan Papan 3,5 jam. Tahu nyampe tahu kagak jalannya gua. Udah kayak kalau omang sih dituntun begitu. Apa? Iya. Nih. Gua kan namanya orang banyak duit. Pembisnis juga walaupun Pak Haji ya. Ih, saudaranya nggak salah nih. Sigap. Gape. Saya tanyain saudara kayak orang nyentak. Mau kemana itu dia? Oh, lu giliran lu dipanggil. Bilangin gua datang. Astagfirullahalazim. Ngapain kalah aja malah aja? Kaget aing. Bilangin katanya Pak Centeng datang. Minggir. Aku kira-kira buset mau melok ke sono aja, ke sono dulu parkir. Pak Centeng. Sabule samenel. Ya saya Secenteng. Di sini sebagai apa lu? Oh saya sebagai pembantu. Di tempatnya siapa? Wah Haji. Kenapa lu berdua sedang bernyanyi? Aku nggak bernyanyi, cuman bersiul. Seharusnya lu berdoa. Itu juga tadi berdoa. Kutub-kutub robani. Si Bani mah tetangga gua. Apalagi nih mertua dia si Bani. Ini kenapa baru nyampe? Macet gua. Oh macet. Ya. Kok ngaji nanyain tadi? Iya, kan saudara gua itu nomor 1. Ah, itu ya dari tadi kata dia kemana ini Sinteng gaper nggak kesini-sini kan? Anaknya yang si Lola Lato-Lato ada? Ada. Nggak kemana-mana. Kagak kemana, mau kemana dia lenong belum beres. Siapa yang mau bayar? Nggak biasanya ngundar tuh anak. Toncing lu no. Enggak. No. Ayo, ngomongin ngunder ya? Enggak, siapa yang ngomong ngunder? Tadi. Ya tuh salaman dulu sama anjing. Atuh. Udah lama ya hilang nggak begitu enggak. Enggak. Ya, apa kabar? Cari untung mulu, awas lu deh, jangan didekap sama dia buntingan dadak lu. Encing. Encing. Dasar Iya. masih kecil nih. Atau encing aku mah kumis kemarin mah kagak. Iya, ini mah kalau dicoplokin mah botak. Salim. Iya. Jangan deket-deket dia. Soalnya itu kupingnya kayak apa itu, kayak spion tak apa kuping itu. Besok gantilah kuping gua mah kuping kelinci lah. Lu lagi. Neng, oh monta persen. Oh iya, tadi perasaan ada sisa beli bensin. Dia mah bukan nyari duit, dia mah sakit pinggang. Nyari duit begini-begini. Dasar keturunannya kuat Pak Haji, kutub-kutub robani. Neng, Lola, ya, biar lo jelek juga ya hilang cepet jelek. Atuh jeleknya jangan diomong. Iya cakep, Oh. udah cakep mukanya daun sirih ketemu urat. Apa tuh? Iya, kalau muka si Menel kayak bakso urat. Kemarin ketemu gua nih anak di Rawa Buaya. Ngapain? Kemarin itu tangan kiri megang janggut, tangan kanan manggil-manggil apa itu? Manggil apa ya? Iya, mari mas, mari mas. Itu mah kerjaan saya. Kerjanya si Menel. Iya. Baba ada. Ada. Oh, panggilin nih. Waje, wa, Radio Republik Indonesia warta berita. Radio zaman dulu, radio Nobe. Menyiarkan warta berita. Dengerin, berita penting ini, Mas. Sekarang ini di koran nggak ada beras. Iya, tuh. Pengen tahu di koran ada beras tumpah. Iya. Dengerin, berita penting ini. Mana lagi beritanya ini? Udah habis beritanya. Atuh di koran nggak ada beras. Bang Haji, waduh matanya kayak lang, jalannya kayak yuyu lama. Ini, ono ada saudara. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam warahmatullahi. Orang mana? Orang ceper. Sampai saya, Bang. Lu lama amat nggak ke rumah. Iya, kebetulan di kampung juga lagi repot saya. Begitu, per, mari. Gua sekarang usaha udah meningkat. Lu emang mau begitu aja? Coba. Begitu, Pak. Ah, Saya pengen usaha kayak abang. Ah. Yang dulunya kita kan jawara. Iya. Dikenal sama orang. Sering makan bareng ke belangsak bareng. Nih yang saya pikir, ini si Bose mentang-mentang dia saudara yang bontot. Iya. Barangkali abang nggak dengar si Bose perbuatannya. Gua udah nggak kena itu anak. Apaan kalau kayak kebo mengelangkain pasangan? Iya. Dibilangin suruh ngaji lagi kecil nonton wayang kulit. Saya kadang malu di jalan. Sini Per, Ah, saudara lu tuh si Bose lurusin. Kata orang. Iya, enggak didengar, kedengeran. Iya. Didengar kuping saya panas, Bang. Kenapa dia nyolong ayam? Bukannya begitu, tiap hari mabokan, bikin onar. Woi, woi, woi. Wahnya sekali aja, Bang. Emang dia nggak tahu? Pala gua udah putih. Ya dia udah tahu, tapi dia nggak peduli. Oh. Dia maunya apa sih, Bang, sebenarnya itu si Bose? Begini, Per. Iya, iya. Lu kan nggak ada kerjaan. Lu kerja bantu-bantu gua di sini ya. Iya, Bang. Lu tunggu di rumah gua. Ah, bule, mener, lu jaga di luar. Sebab gua kerjanya jual beli. Iya, jual baju beli beras. Iya, namanya gak jual beli. Itu juga. Baju beli beras mah belangsak. Lu bantu-bantu gua di rumah. Iya, Bang. Kalau ada pun pisang yang doyong lu tunjang pakai bambu. Tunjang sama lu, Menel. Ya. Takut diambil orang pisangnya. Diambil orang. Oh, jual 60 laku standar. Laku. Kutu-kutu bro Bani. Iya, udah si Bani sebut-sebut udah. Orangnya malah lagi tidur kali si Bani. Neng Lola, lato-lato. Oh ya udah kalau mau istirahat. ya. Tuntun. Sarmila. Tuntun babak. Iya. Iya, rambutnya mau bagus tuh anak. Nih Pak Centeng, Iya. kalau mau ngopi yang ngopi di belakang udah Iya. siap. Si Menel juga udah nyediain kopi. Begini sebule. Iya, bagaimana Pak Centeng? Yang namanya gua, Iya, Pak Centeng. saudara nomor 2. Betul. Kalau ada apa-apa, Iya. anak caraka data sawala. Cocok. Di mana ada saudara yang cilaka, tetap gua bawa-bawa. Adalah. Wah, jangan ganas-ganas, sode. Orang nggak buta dia buta sendirian. Udah dah. Kalau ada tamu, Ya, kasih tahu. nggak, tempe aja. Sebab Indomie gua belum habis. Waduh, Pak. Gua tungguin, nyeduin kopi. Mobilnya mah ada ini, Bang. Assalamualaikum. Waduh, anjing PA. Masa kayak Aji melihara anjing? Assalamualaikum. Wah, ada Bang orangnya. Ada, kebeneran. Assalamualaikum. Yang bunyi anjing keluar cecek ini. Je. Mana yang utuh ini orang? Ayo Bang. Ya Pak. Lama lah. Tawa mulu dari tadi. Gua lupa tanya. Iya Pak. Apa benar ini rumahnya Pak Haji Kilap? Betul Pak. Benar. Benar. Iya, jangan buang di situ karena kaki saya ngobatin ntar. Sayang dikit lagi. Waktu sayang yang dibuang. Bapak ada apa, Pak? Gua ada perlu Ada perlu. sama Pak Haji Kilap. Oh, kebetulan Bapak Haji lagi istirahat. Ada. Mau ngejual sesuatu? Oh, tidak. Oh, kenapa harus tidak? Gua mau tanya sebagai apa lu di mari? Saya, Iya. saya ponakannya Pak Haji sebagai pembantu. Ponakan dari Pak Haji Kilap. Betul. Bujang. Bujang. Pantas jelek. Gua kalau ganteng jadi bintang film. Ada orangnya? Ada nyeleket nanyanya. Kasih tahu. Siapa Bapak? Kawannya. Saudaranya. Gua datang bertiga. Mana saudara Pak Haji? Ada. Coba suruh masuk. Kan ketemu lu. Siapa namanya? Mat Ceple. Oh, Mat Ceple. Coba suruh masuk. Bodoh amat. Enggak salah ini Pak Haji saudaranya begini. Mana mukanya ini orang? Wah, salah bikin kayaknya Pak Haji ini. Emaknya lain bapaknya lain kayaknya ini. Waduh, nggak percaya juga. Ibarat noda Campur racun. kekelepakan. Kata dia mah gua tikus got kali. Saha eta? Ya berita polisi. Saha eta orang mana ieu? Saha ngaranna? Oh, urang bule. Apaan yang bule? Giginya. Rewel. Ada apa, Pak? Aya. Ayo teka mana-mana. Aing bingung nanya na ayah, be aing nanya ayah na ayah naon ieu. Jeung datang ke mana modar hujan gitu aing. Ayeuna babaturan kesering. Tos kering babaturan. Naon tos kering? Bule. Aing mah lain kering, aing mah peot. Ih, ngalatak ih. Anak-anak. Minta obat komandrin. Emang gua Kasih obat komandrin. Ya emang gua cacingan. Kata dia emang gua cacingan kali. Waduh. Ini dia jago bencong. Ayah sahale dede. Kantongnya beras buat Waduh. kantongin beras 5 liter ini. Enggak, gua dengar-dengar ribut-ribut ini ada apa? Biarin. Siapa ini? Ini manusia jadi-jadian. Iya. Membedi kali. Iya, bukan membedi setannya ini. Di. Atuh lagi di bencong geblang. Bang Haji ada di rumah? Oh, Pak Haji ada, Pak. Ada. Iya. Bukan Pak Haji, gua abang gua ini, abang gua. Ini siapa emang? Bose. Oh, Pak Bose. Nah. Ntar. Gua belum ngomong kaki lu rengat ntar. Torek kali. Pak Haji ada, Pak. Ada. Ini saudaranya Bapak Haji. Saudaranya adiknya. Adiknya. Lu abangnya enggak? Iya. Ribet ngomongnya remdada pentarang teng si utak gua. Saya mau bilangin kalau ini saudara. Hormat dong kepada adiknya Pak Haji. Ada kue, ada rokok, ada kopi. Gua dianggurin. Suka yang paling enak. Ada di belakang. Apa itu? Mie. Rasa apa? Tai ayam. Boro-boro rokok, boro-boro kopi, mana? Ntar saya bilangin, Pak Haji. Bilangan, saya bilangan. Bilangan emang mau berhitung. Pak Bose namanya. Iya. Ntar saya panggil. Ada sampah. Ini ada plastik nih. No ikan kakap nah. Nih ada saudaranya Bapak Haji Encing lu juga. Saha eta budak? Iya budakna saha maneh. Maneh terbuat dari apa? Aing ngomong bingung nih. Ini Pak, Saha eta? Iya, ini anaknya Pak Haji, Pak. Oh, budaknya abangku. Bukan abangku, bang gua. Neng. Encing. Nyari untung terus sama saudara. Sono ceritanya. Salah. Waktu sono atuh lu. Waduh, mentang-mentang di luar jadi. Sama keponakan aja pingsan. Atuh ya. Ya. Kontot rokok aja perebut. Ini jagoan udang yang begini. Penyemplos sih gue kolong. Masih 1000 lagi. Sama lo kasih template dong, gue bilang, ini siapa ini? Hah? Nang, bapak ada di rumah. Ngomong pengen becis ngok. Bapak ada di rumah. Porima udah nggak jualan mati. Tahun berapa sebelum corona tuh Porima? Preman. Nih, Tahu lu preman? tahu Premakan. Preman nggak kena premakan yang begini. Bo, oh begini Pak, ini ponakan Bapak semua. Oh. Iya, tapi jangan dipeluk ya. Dirabah berarti. Jangan, dia colok aja. Ini apalagi? Oh iya, saha namina? Iya, namina Dede. Dede. Lololololo. Oh, dedeknya nggak pernah pakai sempak. Dia emang nggak pernah pakai sempak, pempes tuh ngomong andal. Iya saya. Siapa yang berisik di luar? Tamu Siapa? adanya Pak Haji juga. Adanya. Namanya apa namanya? Gaper. Gaper. Iya. Saudaraku Gaper, saudaraku Gaper. Gua nggak ngaku. Segitu gesewotnya. Pak Haji ada Pak Haji. Jangan diambil, beras jangan diambil. Apaan beras? Gaper. Iya itu gaper. Saudara gua Gaper. Iya. Jangan diambil. Gandeng bencong lah. Itu siapa ngaku saudara? Ini saudara. Coba gua tempok. Gua tempo. Kayak kuya aja palanya nongtot. Coba gua tempok lagi. Per. Saudara gua nih. Ya lu. Lalu, Per. Gua mama abang udah biasa. Orang ada bahasanya manggil abang tak apa ke gua. Gua yang tua. Saudara gua. Mati makan. Kecolok mata gua lu. Mata gua baru mendiang lu. Lalu rumahnya sini saja ini kan saudara gua. Bukan gua bingung ini ponakanku. Gua nggak ngaku. Lu dari mana sih? Rambut acak-acakan ini. Ya udah biasa gua mah digerogol. Kawan-kawan. Nih, ini si Gaper abang gua nih, abang gua. Oh, ini yang namanya ayam geprek. Oh, macet yang tangannya begini aja. Nggak salaman cium tangan lo sama gua. Oh, si Dorna ini. Iya siapa lo? Oh, si Jakar kata gua si Dorna. Abang Haji ada di rumah. Ada sih. Coba gua pengen ketemu nih sama Bang Haji Per. Enggak, ini tumben lu, nggak ada angin, nggak ada hujan lu datang kemari. Yang namanya mas saudara wajar gua datang. Oh. Mungkin namanya saudara ada keperluan. Iya. Giliran lagi susah aja datang ke saudara. Gua mah nggak susah nggak kaya. Hmm. Nggak ada angin nggak ada hujan. Yang penting kalau mau datang datang aja gua. Iya saudara-saudara gua juga. Lu kenapa? Kenapa? Ada apa? Iya. Ngadain rokok hilang tuh rokoknya tuh anak. Jadi lu saya pengen nemuin yang tua. Iya pengen ketemu yang tua, gua udah kangen nih. Oh, barangkali pengen ngobrol dulu kali sama gua. Ya udah kita ngobrol bareng-bareng. Oh, jadi ngomong sama yang tua langsung. Oh, iya. Jadi gua mau ngedengerin nih. Mm-mm. Lu berdua, Jakar sama si Keple jangan ikut campur ya urusan saudara. Bang? Waduh, udah godek aja itu Bang Haji. Ada siapa, Ben? Si Bos, si Bontot, si Bos, si Bontot, si Bos, Abang gua sakit kuping dia mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Haji, saya si Bose. Gila, kata gua udah 40 lu. Main di Tritiban. Ayo, tuh coba adek yang bontot. Ini teman lo nih. Ya ilah, kayak anak kayak sang kuriang itu anak. Iya. Ini teman lo juga, saya. Lu udah pada salim udah. Lu kerja apa sekarang? Saya di Grogol Wetan. Dengan anak-anak biasa, Bang. Pencarian saya mah preman pasar. Lu ngutang kopi ki? Ntar kalau gua nembus gua bayar. Iya, kopi ini Torabika. Iya. Ada kabar apa ini? Bagus sekali. Begini bang, Iya. saya nih anak-anak usaha saya di Grogol Wetan lagi keadaan pada sepi. Oh, itu temen lu pada gawe apa? Sama saya. Orang mah ajak nggali sepiteng temen lu. Mau lu kali sepiteng pada? Oh. Iya. Saya dengar abang hidupnya lagi jaya, lagi senang. Wajar kalau saudara mah bertukar pikiran sama saudara. Iya. Gua yang tua pen. Maksud saya mah bang, coba saya pakai duit dulu mah, barang 2 juta mah. Begitu. Atuh lu kayak naro aja. Kalau mau pakai duit mah tuh ngomong dari kemarin. Bulan kemarin lu ngomong, sekarang baru dateng. Jangan dateng langsung mau minjem. Ada butuhnya doang, datang juga ngaku saudara. Iya. Se. Iya bang. Gua juga lagi tani, nanam kacang sama lobak. Jadi lobaknya dicabut, kacangnya tumbuh. Nggak tahu sekarang mah. Lobak tumbuh nggak itu? Jadi Bang Haji, ini mah mohon aja saya singkat Bang Haji. Iya. Karena saya juga emang mau berangkat lagi ke Bogor. Iya. Jadi tolongin saya pinjam uang 2 juta dah bang, barang kecil dah bang, 2 juta. Udah nggak ada sekali, kemarin habis bayar kolektor gua. Tuh, habis bagaimana tukang kolektor kalau gua dibayar? Kalau memang itu duit nggak ada. Iya. Biarin nanti abang potong. Yang tanah saya tuh, yang bagian saya, yang 1000 meter, nanti abang jual, potong duitnya sama abang yang 2 juta. Sisanya buat saya, bukan begitu? Lah lu ngomong-ngomong banda, lu ngomong-ngomong tanah. Buset, kuping gua pada gatel rasanya. Kalau nyebut-nyebut masalah banda. Baba mati, lu mah nggak tahu-tahu. Hah? Berobat ke rumah sakit Usada Insana, lu nggak tahu. Gua ke sana torek. Kalau paling, ih. Lu minjem duit bukan sekali, udah lebih dari 10 kali. Coba potong nanti bang. Duit saya berapa utang saya, abang catetin. Iya. Nggak berapa duit. Kalau tanah ini dijual yang 1000 meter, udah pasti kan kelebihan saya ambil. Lalu mau udah nggak ada bagian lu. Ini semuanya pajaknya tiap tahun gua yang bayar. SPPT-nya gua yang bayar. Iya gua minjem, gua utang, gua buat bayar pajak. Lu tahu-tahu minjem aja, nyebut aja usaha orang tua. Lah kan saya juga anaknya. Iya. Abang anaknya si Gaper anaknya. Bang Usen juga anak adek abang. Lalu nyodar. Orang mah dikasih usaha sama orang tua ke Jamayang. Ya bagaimana bang? Emangnya usaha saya, takdir saya begini. Udah kagak ada. Bagian ya kalau abang aku saya saudara. Iya. Kalau abang saya nggak ada aku saudara, saya ambil ini semua nih tanahnya. Oh, lu bisa aja. Nggak bisa. Ini semua udah jadi milik gua. Masih ada bagian abangnya. Apa salahnya ukur? Lu diam, orang lain jangan. Siapa emang itu? Kalau lu perlu duit, Ogor. Jangan. Lu larang, Per. Hei. Waduh, datang-datang temennya ngukur tanah. Jangan di situ, itu dekat kuburan bapak kolot gua. Jangan. Lo temen lu juga kagak diajar sama lo. Memang biasa bang, namanya kawan preman bang di Grogol. Iya. Seperti itu adatnya. Kalau abang si Gaper berdua, abang akur sama si Gaper. Karena abang yang paling besar dalam usaha bapak. Karena si Gaper mah gampang diwara. Gua suruh ngetan-ngetan, gua suruh ngulon-ngulon. Kalau saya, lu mah bandel. Abang aja sekarang pilih kasih sama saudara. Bukan pilih kasih. Saya bang satu lobang. Abang kita berempat, Bang. Abang, Kaper, Bang Usen, saya nih si Bose. Lah gua yang tua. Lu mau nggak ikut campur? Enggak, lu mau nggak? Lu nggak masuk gitu. Lu mau bapak kolot lu lain. Iya. Lu bapak kolot lu lain. Katanya saya ponakan. Tuh. Lebih baik lu nggak usah ungkit usaha yang gua dudukin. Emang gua tinggal di tanah budal, tapi gua udah bayar. Bang, kalau sampai saya pulang kosong, kalau abang nggak ada 2 juta, saya mah 1 juta ada bang, saya mau ke Bogor. Bang, ini anak ngomongnya juga udah keliwatan kayak dodol jatuh di tanah. Iya benar. Lu tahu dodol jatuh di tanah? Iya apa tuh? Iya, dicicipin manis tapi dipapak ngeres. Nih anak nih. Ini orangnya. Dasar dibelajarinnya susah sama orang tua. Susah dia mah, susah diatur. Mentang-mentang. Wajar, ini saudara lu juga. Lu yang bontot susah diatur. Kalau memang aku saudara, saudara lagi kesusahan, tolong. Saya juga kan ada banda saya di sini. Kurang gua nolong lu, kurang. Aduh, darah gua naik, darah. Darah naik, darah. Enggak. Darah gua naik, ya 380. Sial. Sial, ada yang ngelawan, adek. Ada yang ngelawan, adek. Waktu ada lemok lu nggak ngomong. Ya pegang. Lu kenapa ketawa, Le? Lu pulang. Lu pulang. Gua nggak suka, nggak sudi minjem duit lu. Bang, ini hari 2 juta nggak dapat, 1 juta nggak dapat. Lu panggil, cek atong, kita jual aja yang bagian gua. Utang gua berapa, gua bayar nih. Hak gua, wajar gua juga. Lu ngomong bisa aja bibir nggak bertulang. Semua ini usaha gua udah balik nama gua. Abang jangan mentang-mentang abang dudukin. Hah? Ya. Dari dunia sampai akhirat, Bang, kalau emang atas nama kita berempat, ada berempat. Nggak bisa, gue ini ngeladenin orang gila. Abang tahu nggak, Bang? Di dunia ini adalah tempat menanam. Kalau kita nanamnya baik, di akhiratnya baik. Walaupun saya preman. Tergantung amal perbuatan. Nah. Kalau perbuatannya jelek, ya matinya deket. Begitu. Makanya saya pinta yang Lagi bagus. aja darah gua. Darah gua naik lagi aja. Aduh, cariin daun jamu gua. Aduh. Aduh. Ah. Biarin. Biarin. Ini tanah mana yang diributin? Ini yang di depan. Ini tanah siapa? Tanah orang diributin, mati lu. Ada yang ngelawan, ada. Nggak ada lu. Wajar. Wajar. Si boleh ketawa lagi. Ada apa, Per? Ngedenger lo tadi yang tua ngomong begitu, Se. Sampai keluar air mata nasihatin lu, Se. Lu nggak ada kapok-kapoknya, baru kemarin keluar dari penjara. Sekarang lu meminta segala hak. Walaupun gua preman, Per, tapi tetap akhlak gua tidak merugikan orang lain. Gua udah bilang, hidup di dunia ini adalah tempat menanam kebaikan. Siapa yang menanam kebaikan pasti baik. Siapa yang menanam kejahatan, di akhirat pun timbul kejahatan. Walaupun gua preman. Tapi kalau memangnya lu nurut diatur, pada waktu bapak kolot belum meninggal, kan dia mesen jatuh kata sama gua, Se. Per, lu urus tuh si bose. Sebab itu manusia keras kepala, susah diatur. Barangkali sama lu bisa diatur. Lu tiba-tiba jauh dari Serang kemari, taunya minta ahli waris lah, bagi rata lah, bagi inilah. Gua lahir ke dunia ini bukan atas kemauan gua. Atas kemauan bapak dan ibu yang empul-empulan tiap malam Jumat. Apa yang empul-empulan? Kata dia mau naik perahu kali empul-empulan. Apa lo? Apa lo? Hah? Oh, Pak Haji. Lo mau nanam kebaikan apa nanam kejahatan lo? Tergantung Pak Haji, Pak Haji ngapain? Coba kalau misalkan tadi yang tua kenapa-napa. Hah? Kan lu juga saya yang namanya saudara. Kubur, kubur mumpung ada Main gua. kubur aja Berikut dulu, Le. sembarangan. Iya, men. Kalau mau dikubur dia nih. Udah, Ber. Lu pindah surat Bang Haji. Karena lu yang lebih dekat sama Bang Haji, lu pindah surat gua biar gua mau jual bagian gua. Begini, Syekh. Kalau memang lu meminta hektaran atau ratusan atau meteran, ha? Jangan lagi rupanya uang tanah aku diwaris. Sejengkal tanah setapak kaki gua bakalan gua bagi. Ini bukan tandingan lo. Emang gua tahu tenaganya abang gua nih. Bang, Le, atuh pegangin sabule. Abang gua kenapa-napa lu gua pendem lu. Bang Haji jangan mengeluarkan air mata. Keluarkan tanah warisan saya. Nggak inget lu sumur dalam gua nunjukin. Nggak tahu kota gua nunjukin. Tapi di belakang. Le, bawa ke dalam jadi keluarin. Atuh lu kenapa? Orang ajak orang tua. Orang tua lagi mewek dia ketawa rendah. Dikasih nggak nih yang bagian gua? Nggak bakalan dikasih sih. Kenapa tadi musik diberhentiin? Gua pengen tahu tenaga lu. Lu mah nggak pantas saya ngelawan gua. Pantas nggak pantas masalah ngerebutin bagian yang atas nama orang tua. Tahu? Di dalam kakak ada di situ namanya. Anak bin Haji Rabin. Bernama si Bose, Gaper, Bang Haji Kilap. Iya. Bernama Usen. Ada di dalam kakak. Berarti terhitung data-data gua, terhitung juga catatan harta gua. Lu tahu? Kenapa dia sekarang baru ingat? Karena dia sekarang kebelangsak. Mau ngerampok kabur kemana polisi banyak. Dia punya keingetan datang dia ke rumah saudara Pak Haji. Gua minta keluarin. Saya, walaupun hitungan nama lu berikut saudara ada di kartu keluarga, saya udah gua bilang, jangan lagi ratusan sejengkal tanah, gua nggak bakal gua pakai. Madu, madu, ring. Biarin. Gua saudara tinggal saudara, dah. Benar nggak? Benar. Gua membela hak gua. Iya benar. Benar nggak? Iya. Benar nggak? Hei, iya. Benar nggak? Apanya? Hak gua. Tahu nggak ada aku sih. Ayo berantem, aku nggak gua. Kering, Le. Lu mau kemana, Le? Lu mau kemana? Gua mau ngeliatin aja. Ini gua bingung tanah yang mana yang jago. Lu jagain berdua temennya, jangan sampai ini. Awas lu. Jagain. Kering, kering. Boleh kering. Gua mah biar kecil juga sebenarnya gua yang tua, lu yang muda. Kagak pantas lu bertanding sama gua. Ya ilah, kenapa itu? Ya ilah, bunuh diri tak lu jadi ngegantungin rendah. Wah itu mah beneran narik ya boleh. Duh, duh. Pada lecet dah leher dah itu mah. Sekalinya mau bunuh diri, tali diginiin. Gua bukannya apa-apa, Kak. Bule. Ini ketawa langsung. Bukannya apa-apa, Le. Ini kalau cerita begini pagi-pagi di rok kopi ada yang bunuh diri kan kagak pantas gua. Namanya saudara. Gua mau ke Bogor. Ngapain? Woi, ngapain ke Bogor? Kesini juga nih habis. Pulang lu, pulang, pulang. Jangan dilambangin pagi. Kering boleh. Boleh kering. Boleh kering. Gua lagi aja. Keluar kayak kuya palanya. Lihatin. Aku pengen tahu Ambilin gua air sebotol. ngapain? Buat minum gua. Gua juga haus. Gua lupa gua. Seh, Apa? gua hitung 1 sampai 3. Paman, satu aja. Deh. Buru-buru aja mau kemana lu? Lu kereta gua. Lek. Ini anak kedua temennya lu perhatiin. Orang berantem dia nanyain roti. Ya ilah. Enggak. Ya. Woi, jangan dibuka ya. Badan kacang corong. Gayanya buru celeng. Gua demen nih. Awas. Lawan, Lek. Gua tambahin besok depan lu. Ya. Udah, bang, bang. Ini abang mau berantem apa mau mandi dibuka semua? Ye. Waduh, woi. Lah, woi. Bose. Itu. Woi, aduh dengkulnya monyong amat saudara gua. Saya. Gua nggak ngeliat kelihatan rendah. Dengkul monyong. Mudanya sih ngelayanin jablay mulu. Itu jago, dengkulnya kering amat ya. Bukannya jago nong, itu termasuk kencing lu juga saudara. Ya tapi itu dengkulnya apa kering kering. Ya udah gua mau jangan, gua mau kawan. Udah buka semua, buka bajunya buka. Ye, jangan. Bukain, bukain Le. Percaya gua Le sama lu. Percaya. Aduh mamang pacar saya. Coba bang. Per, Ya, saudara tinggal saudara. iya bang. Tapi ayo naon le? Kenapa dia yang bunuh diri? Nyangkut emosi gua. Ini gua mau aturin disaksiin anak dan keluarga. Iya ya, Le. Ini Bang Haji mau ngebagiin disaksiin nama anak. Jadi kalau saudara gua besok atau lusa datang, Iya. bilangin gua ini nggak bakal gua atur sebab gua udah balik nama gua semua. Walaupun siapa yang datang, si Husen kayak kemari, kecuali lu yang memang ada kerjasama. Iya, kan sama yang dekat. Iya. Taat kepada yang tua. Betul. Non, lu berangkat sekolah, Ya. lu jangan pulang ke rumah lu. Iya. Boleh rapiin rumah tangga Waji. Sebab Waji kayaknya ini ngimpi angin apa angin besar, hujan besar. Apa itu? Nggak tahu. Kode alam. Bukan kode alam itu mah. Jadi angin besar, hujan besar datang dari sebelah utara. Oh, Dari barangkali. jalan-jalan kaki itu. Iya, barangkali ada yang mau beli tanah. Iya, megang duit ya Nong ya. Ya. Ayo kita tunggu. Ya. Siapa yang datang berarti itu adalah membawa rezeki. Betul. Inggih kaulanun. Pegang. Ah. Lola, Nong. Ya janda saya. Jadi janda 40 tahun enggak laku-laku. Bingung jadi janda. Kesel jadi janda. Udah tua jadi janda. Wow! Keperkosa bunting lo. Gua lagi bingung. Cucu tiap hari nangis melulu. Si Rogaya belum pulang-pulang. Punya anak 2 bego semua. Dok, udah kenal sama gua. Janda, Dok. Murah janda gua mah 2.000 ayu, cenggoh ayu deh. Ngapa ngeliatin gua lu? Ih, lagian siapa yang ngeliatin abang? Mana abang? Lu ada perempuan begini cakepnya. Perempuan? Iya. Perempuan mah ada kodenya. Ini. Yang racun. Lu gua pun pisang gua. Bingung dong gua. Bingung kenapa? Punya cucu, punya anak. Siapa punya anak? Gua. Anak gua 3, Dok. Ini sebenarnya siapa ini? Mas Aman, Dok. Oh, Mas Aman ya? Iya. Mak. Hah? Ih, matanya ada 4. Mana mata? Itu. Bukannya mata. Apa? Lato-lato. Nih, Dok. Iya. Gua punya cucu 2. Punya cucu berarti punya anak dong? Anak 3. Siapa ini? Tuh, iya, Bang. Gua mah bang, gua nggak kasih rokok, gua kantongin dia mah. Nih, Dok. Nih. Iya. Kan gua punya mantu nih. Punya mantu? Punya. Berarti punya anak dong? Punya anak. Mau punya anak, beranaknya dari mana? Nah, ini dari bokong nih. Dari mana? Ini. Kan gak ada jalan airnya. Ini apaan? Pentil. Emang gua mau Vespa gua. Nih, Dok, nih. Dengerin nih. Punya anak berapa? Anak 3. 3, bapaknya? Bapaknya? Iya. 6. Cih, cablay kali. Anak 3 bapaknya 6. Habis itu kalau asal ini pengen gua ceraiin laku. Oh, begitu ya? Iya. Oh. Cuman gua nih yang di rumah nih anak gua 2. Oh, 2. Tuh anak gua yang jadi keder, jadi keder. Kader. Oh. Tuh si Rogaya. Oh, jadi keder. Keder. Keder apa? Kader. Oh, kader iya. Itu anak gua. Oh. Tinggal di sini cucu tuh 2. Iya. Tuh. Iya. Si Amsar ini, nih dengerin nih. Iya. Si Amsar mantunya, mertuanya gua, ya Nah. bener ya. Bagaimana ini ngomong gua? Nih, Punya Mam, anak berapa? Punya anak tiga. Siapa-siapa namanya? Yang pertama si Desi. Si Desi. Penyanyi organ dong. Laki apa perempuan? Perempuan boy cakep dong. Waduh. Penyanyi organ. Iya. 3 kali nyanyi lagunya tiom racun lu. Banyak saweran. Anak tolol. Eh. Kemarin do nyanyi yang punya organ ke rumah gua do. Iya. Ngapain? Habis asal nyanyi nih orang dibawa pulang. Udah lumping kali. Tahu amat tuh do. Iya. Yang kedua. Yang kedua siapa? Si Rintik. Oh, yang kedua si Rintik. Ya stres do. Waduh. Ya cak konangan do makan kue do. Makannya apa? Mungkutin botol aqua. Yang ketiga tuh si Rogaya. Oh, ketiga si Rogaya. Ya, perempuan. Iya. Oh. Yo, anak kedua di rumah gua. Oh iya. Tuh. Jadi cucu tuh. Cucu. Iya. Tuh si Usen, tuh si Usen nih. Iya. Si Usen mantunya mertuanya gua. Tuh. Jadi bagaimana gua? Si Usen mantu. Iya, mertuanya gua, si Usen mantunya. Mantu siapa? Man, ih, si Daga nih dengerin nih. Iya. Nih mantunya gua, mertuanya si Usen. Ye. Ih, apa? Ih, tolol amat lu. Ih, gua ngomong bener tolol. Si Usen nih. Mantu. Mantu tuh. Iya. Iya bener, mertuanya gua. Iya benar. Iya. Oh. Jangan mantunya gua, mertuanya si Usen. Usen mau kemana itu? Udah amat ya. Udah mati. Oh, Usen itu. Iya. Itu mah Hasan. Iya Hasan Usen mantu Iya, gua iya. tuh. Lu kata dia begini, Ma kalau anak saya udah besar ada tetaruhannya. Taruh apa mantu? Tanah 1000 meter. Oh, di mana mantu? Mau di Cikilap. Tuh. Waktu masih hidupnya tuh. Masih hidup dong. Iya. Gimana cucu gua tiap hari melenguk kepengen apa? Iya. Katanya pengen sepeda listrik, Dok. Aduh, sepeda listrik, listrik. Iya. Iya. Gua panggil anak gua dulu. Si Rintik nih, nah, kemana kan? Iya. Belum. Oh, belum ya? Anak tolol. Kemana udah pulang biasanya mah nonton film, nonton TV. Pengen dong, pengen punya TV, nggak punya sesoboknya. Ih, sesobok. Itu yang bakal TV. Yang zaman sekarang. Iya. Bukan sesobok. Iya, Dok. Ngomong. Merah sobok. Si torek itu sih itu. Eh, kemana Usen? Saya giliran gua mau benah mulu, nggak ada tahuan nih anak nih. Gua panggil si Rintik ah. Wet, udah lama amat anak wet. Wet, wet, mampus sekarang. Ya dah. Oh, babi kajangan liwat. Mirip. Itu dekat situ kajangan. Tebak, tebak. Lu mau apa? Oyak sih. Nenek-nenek diterajang babi. Ma. Oh. Ma. Oh. Ma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya pulang, Mak. Siapa ya? Anak Emak. Anak Emak. Iya. Lagi ngapain? Saya pulang dari pasar. Oh, pisang goreng. Terus? Emak mungutin apa? Ini mah duit. Tuh, biarin kecil-kecil juga. Emak kumpulin aja. Itu duit palanya gede. Ih, lama-lama juga banyak. Udah banyak mama beli kain putih. Hei, ye. Ngomong mati gua. Mak, saya mah nyariin emak di pasar ada. Rintik nyariin emak, nyariin Iya. ke pasar. Habis? Atau nyariin mama gampang. Itu puun duit tunggu lagi, Mak. Aduh iya. Mak kayak gogo ikan. Nyariin mama jangan susah-susah. Habis di mana, Mak? Jarin jangan ke pasar, nyariin mama di pangkalan beca lagi merumput. Woi, ye. Beca. Emang emak jadi tukang beca? Bukan. Pantesan nyariin emak nggak ada di kampung Melayu. Ih, mama bukan tukang beca sih. Mama ngebeca. Tumbuh lagi, Mak. 1000 melulu tumbuhnya. Kuning-kuning enak itu, Mak. Iya. Ajak omong lagi lu. Emang lu siapa? Anak emak. Anak emak. Gua kirain lu si Bueng. Masa anak sendiri kagak tahu makan saya si Rintik, Mak. Saya dari pasar habis belanja buat masak. Sini. Saya dipanggil. Iya. Turunin, Mak, beras, Mak. Mak merah-merah mulu mana? Tolol lu nya. Sakit, Mak. Masa jorok gini-gini ya? Makan udah tua jorok. Sia kentut keluar orok. Masa nenek-nenek kentut disko? Masa nenek-nenek bego mati kagak mau tuh nenek sia. Orang-orang mah kayak orang-orang mah pada kaya-kaya orang sini mah ngepet kayak jadi babi. Neng lu gedean tolol. Ntar kalau nong digebukin, Bodo amat. Lilin ngedit enggak gua tiup mati los lu. Tuh, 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 mana? Goyang katanya emak, goyang yang lelek emak. Goyang dombe, goyang dombe, goyang dombe, goyang dombe. Dari Bang Menyon. Dari Bang Menyon. Ya, terima kasih. Iya. Gua kumpulin dong bakal besok kali Selasa. Mana? Yayasan 250. Tolol. Renjada artis ngambil yayasan sih. Yang ngasih siapa tadi? Si Bewok. Bewok. Iya. Kok matanya mengsong dia? Menggileng dia mah. Namanya ke Bang Mewok. Bang Mewok. Kontol Bewok. Wah, kontol kuda. Nggak boleh. Komando Mastur. Tuh, komando. Tuh, komando Mastur mah goyangin lagi mah kita nyanyi. Bang Manot, paling ganteng. Saya suka Bang Manot Mastur, suka sekali. Pak Manot, paling ganteng. Saya demen, demen sekali. Ayo kita bergoyang, jangan lupa sawernya. Bapak mandor digoyang, goyang goyang. Ya, tadi gua pemenyon. Ya ada. Ma, kita yang nyanyi, ma yang ngambilin. Terima kasih Pak Mandor Mastur. Pak Mandor Mastur, ma. Iya, yang dari Wates. Dari Wates itu. Iya. Nah, dari Dewawan udah, ma. Hah? Dewawan mana? Ada kali ini berapa ya? Ih, ma, 50. banyak kuning-kuning, ma. 200 lagi. Ya, 200 lagi. Besok Selasa perlu nyari. Atau mama beli beca hatu pakai ngambil yayasan. Lewer bacotnya aja. Malu-maluin nong aja, ma. Aduh, Nggak boleh ngomong. Mandor Mastur mak yang punya JBS. Oh, iya. Jaya Bersama. Jaya Bersama. Ih, si Desi ngeber. Ada. Si Desi. Udah ngobel-ngobel dia. Oh, kenapa yang mau angkat? Hah? Aduh, si Desi ngeber ntar Ayo kita temuin Maya. Sini, yuk. Bapak Mandor Mastur. Ya untuk Papa Hajat keluarga. Bos Bonteng. Tiada Sini aja. Setan rawa kopi keluar. Mak itu Teteh Desi, Mak. Teteh Desi sekarang mah gemuk awaknya ya. Setan tolol, setan. Seperti setan. Mau ditarik di mana, nyundul di mana? Amit-amit, mau mampus. Siapa ini? Si Desi. Si Desi, anak emak. Anak gua. Tolong. Geli ngeliat dia. Kemarin tukang gendang saya ke rumahnya, dia lagi kesambet. Iya. Kesambet si Desi katanya. Iya. Udah, begini kayak burung dara. Wah, apanya mau bunyi, apanya? Aduh, apanya? Aduh, apanya mau bunyi kali, siapa yang bel kali? Ada duitnya rokok. Kenapa? Jember. Lu ngomong siapa dia, Dada? Beda sih lu ngomong siapa? Dada, dia ngomong siapa, Dada? Gua nek ngeliat anak. Mak, mak, pacarnya ngebel kali, Mak. Tuh apa dia tahu siapa dia itu? Mak, Pak Bastur kali ngebel, Mak, sama Desi. Halo. Iya, saya di sini. Di mana itu? Oh iya. Embung ah. Mak, orang Ambon. Bukan Mandor Mansur, bukan. Bukan. Mandor Mansur. Orang Ambon, Mak. Mau ngapain tuh Desi? Jadi giginya doang putih. Iya, terus? Ogah. Mak, saya mau dibayar 200, boleh Mak digituin? Dipukul lu, Di. Bung malah. Dia mah itunya bakar, Mak. Saya mah kalau mau digituin mah saya pegang dulu, Mak, ada akarnya enggak? Saya gitu. Ini embung belibet dah, belibet. Agak ngeliat gua ke anak. Iya, apalagi gua. Gua masukin ke HP lu pala lu. Iya, menjadah sama orang tua sialan. Gua bukan emak benar ke dia. Emak kewalon. Kalau ngomong udah lah, ngapain nanya? Maluan. Malu apa? Maluan. Orang kemaluan mau begitu. Malu apa? Itu kemarin Kemarin tidur di motor. Banyak tidur di motor gak pules. Jadah. Mama mati ya, Ma. Hei! Kesel gua hidup sama dia susah melulu. Bayar yayasan saya kurang gocep dari si lu gua jual tetek sampai ngaca gua. Ngejual tete kayak apa? Udah begitu, Mak, ya. Yang disuruh mama saya ngejual tete, Mak. Itu bagaimana dong? Hah? Bagaimana rasanya? Ini gocap, Mak. Iya terus? Yang dapat orang Ambon dikenyot saya sama dia, Mak. Apa keluar darah sih, Mak? Mak, nete kalau keluar darah enak, Mak. Ada buku perasaan lu. Ini anak Jember biasa begini. Malu ah. Mana katain Jember orang bukan ngangkat ke anak. Kemarin itu pulang main organ saya bawa bungkusan pen emak yang nggak makan. Bungkusan apa? Itu yang temeng. Kalau saya main organ ya, ngesen ya, dia sih ntar gua beli, pulangnya beliin bakso kotok katanya. Bakso kotok, mie ayam. Oh iya mie ayam. Bakso kotok. Lu dandan dari mana lu? Mas saya bingung lepet mah ya. Iya. Ini bungkusannya gede, ini lepetnya masih gede gini mah. Coba tetangga lu yang dagang tolong ya. Gimana ngeres mesti mentah. Udah sih. Hah? Udah sewot ngeliat lu mau mampus. Iya apalagi gua kalau lu. Menjadah lu. Mati kagak mau lu. Sial lu. Ini baru ngomelin gua lu. Iya. Kadang ada sih datang-datang mas cium tangan orang tua. Iya, yang cium tangan kan yang bagaimana? Sholat enggak apa enggak dia cium tangan. Ini malaikat lagi nungguin dia dong. Tabok biarin tuh gua tabok ntar deh. Sholat nggak beres sembahyang, pala doang di kupiah. Lewer bacotnya. Udah kagak ada air kering tolol. Sih. Hah? Ada apa, Mak? Bodoh amat. Oh, bibir lu kayak kerang kebakar, sial. Ini anak yang begini hidup yang jadah. Ini anak emak. Iya. Dipen pulangnya ke kayu hitam. Ih, emang apa gua setan air? Ada apa, Mak? Manggil-manggil kita aja. Gua keinget lu mau mampus. Iya, apalagi gua kalau. Anak emak kayak ular jambu. Ih, berjambu. Sih, Hah? nyanyi nong. Oh enggak ah. Emang kenapa nong? Saya mah kalau nyanyi anak kecil pada sakit, Mak. Nggak di sononya deh sih. Nah. Wah, ketemu. Nah. Aduh. Nah, ai. Aduh, bener. Iya tukang beca sama tukang tape itu. Woi. Mak. Teteh. Ribut melulu emak sama teteh. Esun gokong aja itu. Ini. Ayo orang dadap itu. Mak, mata saya gelap amat, Mak. Itu ketutupan tolol. Ye, ketukaran tuh anu mah tuh. Tuh punya lu tuh. Mak, Mak, udah jangan dipakai lagi. Emang? Wah, begini udah begitu. Cakep. Palanya, wih. Kayak pala artis ya. Kayak pantat monyet. Janda pirang tolol gua janda pirang. Mana kalau kayak steak ya. Minta lagu. Nyuruh anak melulu. Waalaikumsalam. Belum ya. Iya. Lagi duduk. Oh iya. Ini perabotan apa ini? Lenong. Lenong. Iya. Kayak lagunya. Lenong. Atau ada emang mau apa? Minta lagu dong. Minta lagu. Iya. Ambil. Hah? Ambil. Ambil. Emang kan minta lagu? Ya udah ambil. Ini ada lagunya nggak? Kira-kira aku bukan minta ini mah. Oh, lagunya ada. Mau lagu apa? Kali jodoh. Kali jodoh. Emak bisa nyanyinya? Bisa. Bisa. Oh. Nyanyi bisa gua. Coba nyanyinya. Nyanyi, Mak. Hah? Coba nyanyinya. Coba. Nyanyinya. Iya. Ai. Oh, what? Laju laju nono perahu laju. Gua yang nyanyi ya. Hihihi. Oh begitu, hebat dah berarti. Terus? Oh, what? Gampangnya. Gampangnya. Ngajarin dulu. Emang nggak bisa? Belum. Nih gampang kali jodoh. Dang dung ding dang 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 percet tuh. Oh, what? Jadi Belum kalau nggak ada. Mak nyanyi, Iya. gampangnya begitu. Iya. Iya. Dang dung ding dang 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 percet. Oh iya. Sip lah. Gua nggak mau tolongin. Bagaimana Tik? Ada akarnya nggak Tik? Mak udah segini, Mak. Mau. Ke akar mah doyan nih anak. Ai. Oh, what? Jadi gua udah capek tolol. Ih, capek gua goblok. Ih. Banyak mah unggal malam duitnya habis melulu. Ada. Di rumah ngambil lagi. Ambil apa lu? Ngambil yayasan gua yang ngebayarin malam. Gua ketidur-tidur. Bagusnya Lenong main aja. Kalau nggak main mah bisa ditangkap nih. Mending ditangkap sama diukur rumah lu. Udah jangan mikirin yayasan mah, besok mah ngambil lagi kalau mah itu mah ya cair mah, besok cair mah. Kurang hatum orang nggak jadi cair tolol. Hah? Jangan kasih pesta. Emang kenapa? Kalau ngedudukin jangan nyuruh dia hujan melulu. Gua tabok. Obat. Belum tolol. Tahu amat lah kok mau begini. Aduh. Ai. Gua mau nyanyi di tolol. Ih, gua sedek deh sih. Oh, what? Kebayar enggak nih kopi? Masan mah kopi, mie, apa. Tahu 70 kali habis. Habis mah gagaras doang nih manjak. Gagaras diomongin dan jada. Oh, mak kalau naik motor jangan di depan saya lah. Kenapa? Motornya ngebul. Lagi ketabrak pasir gua. Jadi gua keluar mata tolol je. Rem jada nih anak. Atau ngaridit kayak apa motor itu lagi itu lagi. Lewer bacotnya ji. Enakan motor berjuki tolol. Ma motor mah bisa kentut mah ya. Ini bawahnya, ini yang kentut aja. Asal gua saya jebret dia pengen menyala. Nih mah jual dia beliin motor. Aduh, sembarangan. Udah nyanyi. Ya. Oh, what? Ini kalau begini yang besok nggak pergi gua. Jangan dikurangi nih, gua besok nggak pergi. Gua mau pokoknya. Ai. Halo. Papan rapet. Aduh bagaimana sih? Tolol gue, gue nggak pengen tertawa je. Atau ngegebuk mau kemana jangan ke tete. Gue cuma kalau digebuk buru-buru. Ai, papan rapet nona. Nenek-nenek nyanyi mulutnya lancip amat. Emang gua bola ayam. Apa lu ramah tertawa kok kanyot mati lu. Pokoknya kalau ada gua Iya dah gua ngerokok nyanyi lah. Gua lagi ada kesini. Pokoknya kalau ada gua nggak bisa nyanyi. Aduh. Itu lagi. Hahaha. Ini kayak orang boduyut aja gua ngelos tambang. Ai, Kenapa? Papan rapet nona. Saya gua basah deh sih. Bacotnya kayak babi. Ini udah karena kones nih, sehernya nih udah hancur. Ai, Papan rapet nona, saya rapetin. Sayangi, sayangi Bu Hajar. Sayur bayam. Deh, nahan enggak nenek-nenek ini udah 5 bulan lagi. WN. Nah kan nyanyi nggak beca mah sih ya. Bu En mana kali ini emak kasih bungkusan lagi. Mabok. Ai, keramat apa Ibu Hajat? Ini usek di ahi terus. Atau ganti mah apa ke? Di kali angki. Sayang sayang. Sayur bayam. Ya jimat apa Bang Mualim? Bang Mualim pakai sayang. Sayang sayang Pak Hajat, Bu Hajat. WN. Iya, iya dah. Kasih deh. Terima kasih Nom. Terima kasih. Terima kasih Bang Wawan. Ya. Mati dah. Mak, tidak sih kenapa, Mak? Aduh, Mak. Kenapa, Nong? Diasupin ke akar-akarnya. Ih, Mak. Sama Bang Wawan. Iya. Bagaimana rasanya dah sih? Memulanya malincus. Kebongkotnya, Mak, nggak nahan. Mak, apa geter-geter sih, Mak? Ih, apalagi kalau habis main lenong kita kepol-kepol panas, Mak. Sampai di apa nih, Mak? Jimat apa? Pak Hajat pakai. Siang malam orang tanah asin. Ini mah cocok kayak babi ya. Saya tangisin. Ya kalau ketupat saya bambang sayang. Sayang sayang adenya. Dari Bang Mus, Polami yang dari Paloncok. Gua hitungin udah 200 saya. Nggak dibagi lu rasain di akhirat. Ntar gua bagi, lewer bacotnya. Nggak dibagi mah lu gua mau udah ke tete gua penuh. Ma tete dipersing entek mah ya. Atau gua aja. Paling kagak dicokel. Masih nggak dapat 400 per pagi mah. Jimat apa? Ibu Hajat pakai. Ibu En ada. Siang malam Pak Hajat, Ibu Hajat. Saya tangis. Ayo Neng, pumpung mama masih hidup Neng. Lagi. Terima kasih Neng Depi. Iya. Alhamdulillah, Neng Devi. Wah, syukurillah. Mumpung emak masih hidup, Neng. Ayo. Kalau ada mah tambahin lagi Neng Devi lah. Supaya sehat Neng Devi masih ya. Jatuh tuh. Enggak, kenceng kantong gua marah. Kagak dibagi rasanya udah. Ntar aja sih lewer bacotnya gitu. Kemarin enggak udah, ntar di bawah. Borong mau pulang ceruguru terang jadah nenek-nenek nggak mau makan lalentuh. Ya, dari Neng Devi lu nyanyi. Ai warung bingung Bang Dodo modalnya habis. Aduh. Segitu doang. Iya, orang kalau modalnya habis bingung ya. Gua mau joget gua kayak layangan putus begini. Warung kalau udah bingung modalnya habis berhenti mah. Iya bener. Atau nyanyi nggak begitu berhenti. Tuh, mak tuh. Tuh. Ayo Neng. Dari si Mina tuh. Waduh. Terima kasih Mama Ija. Entar dulu ada bini gua lagi lah. Weh, jadi bini gua tolol, je. Weh, selesai. Mama kita dikejar, Mama biarin, Mama kita dikejar. Selesai bini gua, gimana? Bini gua mah kekepin aja. Katanya anak. Iya anak. Ini anak juga ini. Ih, masa ma anak cemburu apa cemburu? Mak. Apa nong? Wah, nong dingin, Mak. Dingin. Iya, pengen Ada bini, ada bini dipegangin aja orang. Apa? Deh, ada bininya betah amat itu. Oh, adikku. Geli saya. Mak, kok dia mukanya kayak sampah Ini sih? namanya siapa, Mak? Mak, namanya siapa? Iya. Palanya ada 3 kok dia. Mak, dia bapaknya siapa, Mak? Kok mukanya begitu amat, Mak? Gua sama bapak gua orang BBX tuh yang tangannya begini. Tabok lo, Ye, ngomong-ngomong sih. Iya, Mak, laki mah orang BBX. Tabok. Oh, adik. Neng. Apa, Teteh? Nih. Mak, kok dia bapaknya siapa sih, Mak? Kok Besok kalau nggak dikasih tidur di dalam, di luar nggak kita mah jadi ya. Mak, Tolong. Mak, nong pengen dikelonin, Mak, ngantuk, Mak. Teteh tidur sama saya ya. Waduh. Kagak ditolongin dong. Bayar utang nih ya. Mak, Teteh tidur sama Nong ya. Teteh tidur sama saya ya. Jangan lo teteh lo habis keluar darah gua ingat lo. Gua mau ngerjain mau dikerjain mau. Tapi ini bini dia berjalan dia begini, bini dia berjalan. Bini-bini lagi. Mak, Mak, kok dia sama sih, Mak? Ininya tuh sama. Mak, coba. Oh iya ngantuk. Coba, Mak, lagi, Mak, kayak anaknya begitu, dicoba begitu. Coba, Mak, coba, Mak. Ntar marah lu, enggak ada. Ma, saya mah makanya teteh gede, agi ngandeg saya mah. Aduh. Emang gara-gara apa lu ngandeg? Tahu kegulingan di abu ngandeg mah ya. Kucing kali. Apa-apa, Mak? Lilis. Apa, Mak? Nih, ponakan lu pada kemana? Ma, ntar saya kalau lahir di bedah ya, Mak. Enggak, gua orang gaji gua. Pinggang gongseng gongseng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam cucuku. Oh, cucu. Iya. Pulang kuliah, Mak. Iya, cucuku pulang tidur ke kuliah. Kata siapa, Mak? Tante. Kok gitu? Ada apa? Tan, pakai baju siapa, Pak? Hah? Tahu baju bijuan. Kok bajunya sama? Tan, Tan, setan. Neng, dari mana baru pulang aja? Pulang kuliah. Oh, bukan habis tidur. Enak lu tidur. Oh, belum dapat giliran. Cucu, Mak. Iya, ini namanya si Mai Mai. Oh, Gua mah nyoprak yang di luar kaos biru. rumah tidur. Yang kaos biru namanya siapa? Si Sri Rogaya. Habis dipanin pada tidur. Lewer bacotnya. Dua-duanya cucu. Iya, cucu. Yang anaknya Husen. Oh, ini mau dijual berapa? Mau dijual berapa? Aduh, sukses dong. Sukses. Empok. Iya, empok. Ini yang enak-enak kalau kita. Ngancung belum? Ah, belum. Oh belum. Jangan suka mukul ini, tinggi keringnya kalau mukul ini. Lupa saya. Waduh, la ilaha illallah Muhammad. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah pulang ke rahmatullah mamai. Woi, kamu. Ibu, tante suka begitu. Masa nyobain? Enakan mati, gak kerja-kerja kalau Dulu, mak. Ini ada apa, mak? Ini banyak duitnya, mak ya? Mak, kata saya enakan mati. Iya, Bi. Nggak disuruh mah nggak beli beras. Iya. Nih sekarang begini. Tidur Ah, gimana lu ngomong lah? Saya mak. Ya. Udah nggak usah ke dalam lagi. Emang? Langsung aja yuk kita ke sana yuk. Iya, gua bikin anak lu nih. Iya, saya ajak ke sono. Kali kasihan ngeliat anak saya. Iya, ntar lu ngomong ke sana ya. Iya. Iya semua aja yuk. Ke Serang. Ke rumah Bang Haji Kilat. Oh, iya, Haji Kilat. Ke rumah gua kunci. Bodrek. Warung Sepi amat ya rumahnya. Udah sampai ini. Ya. Sini, Mbak. Mbak, mari, Mbak. Iya. Mbak, mari, Mbak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ada, Pak? Udah makan orang. Gimana makan? Assalamualaikum. Saya tetamu. Assalamualaikum. Saya. Mas Rahman saya. Ada apa orangnya? Saya. Saya. Siapa? Saya Mas Rahman. Nggak nanya. Oh, nggak nanya. Ini siapa yang kayak bebegik sawah? Anak saya masih perawat. Oh. Ini anak emak. Iya. Terbuat dari apa dia, Mak? Dari uli bakar. Oh. Bibirnya kayak pelbak mau pecah. Sini. Siapa nama? Nama saya Iya. Mina. Oh, Mina. Itu kalau malam. Kalau malam. Kalau siang? Si Minan. Kerjaannya? Ya, kalau nggak ngegali tanah yang manggulin batu. Ada apa ke sini? Mau nganter ini saya punya empok. Oh, ini siapa? Ya, Ade. Ade. Mau kemari ke rumah Haji Geluduk. Kenapa Anda megangin itu aja? Oh, ini kalau nggak dipegangin, kalau kayak gini hidup. Oh. Kabelnya kong saya tolol. Rewel. Ditanya apanya yang hidup? Ah. Begini, Wak. Iya. Saya. Ini kan uang bule. Iya benar. Ini. Iya, ini Rogaya. Oh iya, ponakannya Pak Haji. Iya, Iya. saya. Oh, emak dibawa, Mak. Bawa sih. Kenapa yang begini nggak dimatiin aja ini? Awet nih batunya pakai batu apa kali anak? Iya, si Lola. Ini Lola. Oh, udah dewasa ya. Bang, waduh. Apa nyampe, Bang? Hanya mau terasi, rendah. Ngabak apa tuh si Desi? Tapi, asin tangan lo. Iya, Bang, emang gua kerjain. Ya. Emang Bang Hajinya ada? Bapak Haji ada lagi istirahat. Ketemu. Gua habis godek pantat, gua geser aja ke gigi. Ada pahit. Asin. Ngomong sama gua mengangah mulu. Iya, Pak TKP. Oh, ono siapa namanya si Kolak? Di si Kolak. Bukan. Kolak. Setape Lola. Oh, Lola. Iya. Ada tamu, ada saudaranya Pak Haji. Tahu yang begini di aku nggak? Wah, di, iya. Bencong kalap, bencong. Berani masuk nggak mundur. Mundur, berani mundur. Le, ya. Ngajak saudara lo kemari. Mana? Lah itu saudara lo. Bang, saya Bang Rogaya, Bang. Dek. Iya. Baru sampai. Iya, saya ngajak anak saya. Astaga, tenaga gambi. Saudara gua ini. Iya, encing. Awas, encing sekali aja. Cing-cing. Cakep-cakep ponakan gua. Enggak, gua jangan panggil mama ke gua mah. Yang gua yang begitu gua ngaku si saudara. Percuma. Ini, Bang. Husen itu bininya. Assalamualaikum Bang Haji. Salam. Saya Bang Haji Rogaya. Ade. Iya. Ih, nggak dagang endul. Iya. Saya Mama. Oh. Ini siap. Itu siapa itu? Kayak ular jambu. Oh, Mama manggil saya. Iya. Ini orang. Saya Mama. Oh, siapa ini? Oh, anak saya. No. Udah pada gede lo. Iya. Ini saya, ini anak. Iya. Pada odoi amat ini siapa ini? Oh, aduh. Mertua lu masih hidup? Ada saya aja. Ada apa pesan? Oh, besar. Ya. Iya. Waduh, roti orang diambil. Iya di sana satu nganter cucu nganter. Oh, jadi bebek besan? Bukan, barusan bebek versi. Oh. Ada perlu kali ya? Ya ada perlu besan. Ada perlu kali. Lu ngomong coba. Lu nggak pada sekolah? Ibu. Iya, lah sekolah mantri udah ada. Begini Bang Haji. Iya. Saya kan punya uang. Ah. Piring gua pecah-pecahin. Lah emang kenapa dia kasih ke dapur? Bukannya nyariin mana sih yang udah ada kompor. Buset. Ini anak udah dikasih racun tikus ini anak. Oh, jadi ada perlu ya? Iya. Ah. Saya kan punya uang. Ah. Di sini kan ada tanah saya nih. Oh. 1000 meter, jadi mau saya bangun. Aduh, jelas amat ini anak. Deh, si Usep. Doyan aja orang begitu. Mbok, jangan malu-maluin apa? Ih, maluin saya. Jadi ade tadi nyebut tanah. Iya, saya mau bikin rumah gitu Bang Haji. Yang tanah si Usen. Lah iya, kan saya punya anak. Si Usen waktu kena ikan sembilang berobat, minjem duit sama saya. Benar itu. Benar. Udah tenang Bang Haji, ntar saya bayar. Berapa minjemnya? Oh udah nggak ada deh. Minjemnya 60 juta kalau iya tenang. Kayak ayam negeri rencana. Iya. Jadi adek mau udah nggak ada bagiannya di sini. Bang Haji, kan saya punya anak Bang Haji. Buat anak saya mau bangun rumah juga. Oh, biarpun punya anak juga kalau masih ada dapat bagian. Lu emang nggak pada kerja lo? Masih kuliah. Itu lo kena kanker tak apa itu? Hah? Jadi lu nggak pada kerja? Masih kuliah. Orang Bang Haji, saya ngomong serius ini gimana? Nggak ada. Nggak ada gimana? Orang suami saya bilang ada. Ya tapi kan ada emang nggak tahu ganda gundunya. Bagian saya di mana? Lu emaknya lain, bapaknya lain. Bagian gua ntar di sini gua kedok. Iya, 2 meter kali semeter. Iya, ntar gua orok, gua tutupin papan triplek. Jelek. Itu mau mati. Jadi adek mah nggak usah pusing. Mendingan adek pulang aja kalau punya duit bangun rumah di sono, rumah nenek-nenek. Iya, orang bilang suami saya suruh bangun rumah di sini. Udah nggak ada. Udah nggak ada. Saya nggak mau tahu. Saya mau bangun rumah. Nggak bisa. Sebab ini udah nama saya semua. Ada mah tibang ipar nggak tahu ganda gundunya. Ipar juga saya pengen bukti. Mana buktinya? Nggak ada. Udah nama saya semua. Saya balik. Tuh. Surat serapok ke serapika. Waduh, ini ada emang nggak usah tahu. Yang penting tanah si Husen di sini udah dijual. Dijual? Kok nggak bilang sama saya orang kagak dijual? Ya kagak lah, orang ada. Bang Haji nggak kasihan sama anak-anaknya. Kan ini keponakan Bang Haji juga. Gua nggak mau tahu. Lu ladenin ini anak. Iya. Bilangin banda babanya udah habis waktu kena ikan sembilang. Bang Haji. Jangan bunuh diri lagi jangan. Enggak, gua nggak bunuh dia perempuan ya. Mau diapain? Takut ntar bobot tambang lagi. Atau ini lu udah pada gede, atau lu sekolah mencari bantu orang tua. Ih, dia emang gak mencari juga kecukupan sama saya. Nggak kekurangan. Alah, dia banyak uang. Atau kan kecukupan kenapa lu minta ahli waris? Bukan minta ahli waris, emang ada dari warisnya di sini. Di bagian lu udah kagak ada. Itu mau dibalik nama semua. Abang bohong. Iya, Mak. Ya benar. Lalu jangan ikut campur orang lain. Ini cucu saya ada anak Ya. hari mah ditengok nih, ponakannya si Haji. Ada apa kagak? Sakit apa kagak? Itu begitu Ji. Gua dia punya hak bapaknya di ini. Lu tibang bebek besan. Enggak. Lu tibang bebek besan. Wajar. Wajar sandal bebek besan wajar. Ini cucu siapa San? Cucu saya, cucu besan San. Iya. Ayo. Kadanan. Hari, ah? Lu kenapa ikut ikutan lo? Iya Nong. Jadi tanah itu abang sama ibu bikin rumah buat kita berdua. Iya tapi bapak lu udah kagak ada. Kata bapak sama kalian. Bapak Gaper, ini kita bawa ke dalam aja kalau gini kasihan Bapak Haji. Terbaru gini mah. Iya, terbaru kita obatin di belakang sono. Ayo. Baiklah para hadirin sekalian, sampai di sini cerita Enong Tanah. Semoga tuan rumah sekeluarga selamat.